Bispu Kardeál do Carmo hato'o agradese ba sarani Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora, ne'ebé hakat tan pasu ida ho istória foun. Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hato'o agradesimentu ne'e iha ninia omilia iha selebrasaun Misa Eukaristia, pose ba Padre Bernardo Pereira Domingues Paiva, sai amu pároku foun iha Igreja Sacrozes Becora, iha domingu loron 13 fulan Jullu tinan ne'e. Iha omilia selebrasaun Misa Eukaristia, Dom Virgílio dehan, Parókia Becora hakat tan pasu ida iha istória Parókia Sacrozes nian, tanba lori ksolok boot ba ema hotu. Amu Kardeál mós hato'o agradese ba Padre Paiva, ne'ebé iha laran luak no prontidaun hodi asume kargu nu'udar amu pároku, depois de esperiénsia tinan rua resin nu'udar administradór iha parókia refere. No ofisialmente Dom Virgílio mós entrega xave ba Amu Paiva, nu'udar amu pároku foun ba sarani estasaun 24 iha Parókia Sacrozes Becora. Atu primeiru, fó obrigadu ba Amu Paiva, ninia laran luak, prontidaun, atu asume kargu ida-ne'e, nu'udar pároku. Depois de halo esperiénsia tinan rua resin, nu'udar administradór, i agora daudaun, nia simu ona knaar nu'udar pároku. Ne'e duni ba ninia laran luak, ninia prontidaun, obrigadu barak ba Amu Paiva. Segundu, orsida liman, orsida liman dala ida to'o ona. Segundu, hakarak atu fó hanoin ba Amu Paiva, sarani Becora ne'e, sarani ne'ebé di'ak, sarani ne'ebé servisu maka'as, sarani ne'ebé hatene kolabora, sarani ne'ebé, sarani ne'ebé domingu-domingu bá misa, sarani ne'ebé di'ak. Ne'e duni amu keta dúvida kona-ba sarani Becora ninian. Tanba tinan ruma ona ha'u la'o, ha'u akompaña, dala ruma ulfatuk to'os uitoan, nakar uitoan, maibé hola parte ema nian dala ruma akontese. Maibé em geral ne'e sarani Becora ne'e di'ak. Ne'e duni, Amu Paiva, laran metin ba buat ne'ebé ita-boot husu, sira sein dúvida, sira sei hatudu, kolabora ho ita-boot nia vigáriu, konsellu pastorál tomak, atu hodi lori ba oin, servisu espíritu sinodalidade ninian ne'ebé dehan komuñaun, partisipasaun ho misaun. Atu amu pároku la la'o mesak, maibé la'o hamutuk ho nia sarani sira, sarani sira mós buka hola parte iha uma-kreda misaun ninian ho liafuan tolu ne'e. Komuñaun, partisipasaun ho misaun. Entaun, ba sarani sira hotu, i ha'u dezeju ba ita-boot sira atu husik ba kotuk buat ne'ebé liu ona, agora ba oin, hahú. Enkuantu Padre Bernardo Pereira Domingues Paiva fó agradese ba Amu Domingos Maubere nia apoiu tomak durante servisu hamutuk pastorál nian, bainhira nia sei moris, ba grupu kategoriál sira hotu, no ba família sira ne'ebé sempre tulun malu hodi servisu hamutuk ba parókia ida-ne'e. Tuur liu oin ne'e, ne'ebé agradese ba família tomak, ba imi-nia kolaborasaun, tulun, i sempre hamriik nafatin, apoiu ha'u iha momentu sei ki'ik, iha tempu ordenasaun ne'e to'o ohin loron mós. Agradese mós ba Amu Du, ha'u hatene Maromak nia kadunan santu. Nia mós hatene oras ne'e, nia mós hatene katak oras ne'e nia mós asiste hela misa ida-ne'e husi leten aas ba. Ba Amu Du nia tulun. Ha'u hakarak agradese ba ita-boot nia apoiu tomak. Maske iha tempu badak nia laran, wainhira nia fila husi Malázia mai, hamutuk iha ne'e, nia hanorin ami, ha'u, Amu Hélio, no Amu Vitor. Oinsá atu ami bele servisu hamutuk malu, no haksolok iha servisu pastorál ne'e. Ba Amu Du, agradese ba ita-boot nia tulun, ba ita-boot nia apoiu. Ba grupu kategoriál sira hotu, ohin ha'u dehan tiha ona, tenke servisu nafatin, atu buat hotu. Ba bairru sira, 24 bairrus nian, ne'ebé hamahan an parókia ida-ne'e. Ba imi-nia sakrifísiu. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun Organizadór, Fernando de Araújo, husu ba sarani parokianu hotu atu nafatin kolabora ho amu pároku foun, hodi nia bele hala'o knaar pastorál iha parókia ida-ne'e nu'udar bibi-atan di'ak. Reprezentante sarani parókia Becora hato'o parabéns ba amu pároku foun, no agradese mós ba Arsebispu Metropolitana de Dili, Dom Virgílio, ne'ebé disponivel tebes hodi selebra misa Eukaristia ida-ne'e, no fó pose ba Amu Paiva nu'udar amu parókia Becora nian. Ha'u hato'o ba sarani parokianu hotu. Mai ita kolabora ho amu pároku hodi hala'o ninia knaar pastorál iha parókia ida-ne'e nu'udar bibi-atan di'ak, ne'ebé mak hatene nia bibi sira, no nia bibi sira mós hatene nia. Iha fatin ida-ne'e mós, hodi sarani parokianu Becora nia naran, hato'o ami-nia parabéns ba amu pároku ne'ebé ohin simu knaar nu'udar pároku ba Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora. Dala ida tan, ami sarani Parókia Becora agradese ba Sua Eminénsia Arsebispu Metropolitano de Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, ne'ebé disponivel hodi selebra Eukaristia ne'e no fó tomada de posse ba ami-nia amu pároku foun, Padre Domingos Paiva. Ikusliu, dala ida tan ba estrutura komisaun organizadora. Marka prezensa iha misa Eukaristia ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites, família husi amu pároku foun, família husi amu Domingos Maubere, madre sira, inklui sarani sira hotu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.